Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci tuany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci tuany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn nɛr malä can daar kä thiaŋ kä run waŋ kɛ thaak ni kɔn ti gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal kɔn a ba jɔwdä ba jɛ liŋ thi̱n täämɛ ba ba raar kä gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ nyimandun kä nyaadun i̱ Mɛri Yaŋ Dɔw Pal ŋäc yɛnɛ. Mi la nöŋ yɛ lär kä thoŋ nɛn ti na mɛn bä ba raar ɛ täämɛ kɔ jɛn bɛ yɛ nöŋ lär tɔt kɔn go̱rin kɛ bia liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nhiam ɛ go̱r gɔ ba la̱r kɔn ɛmɛ cia liŋ pan ɛ gɔ ci tuɔɔr i̱ dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Juba South Sudan kamä gan kɔn tëë kɔn ɛ ci wä ŋa̱r kɛ kurɛ. Ɛn ɣöö ɣän tɛkɛ lär mi go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r nɛy ti kɔn cieŋ rɛy dhɔaar kä Juba ti la caap Jinub Sudan ti la Nuääri ɣöö jɛn tɛkɛ plan mɛ ca rialikä nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Jiɛŋ community gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛ kui̱dun nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar kä Juba. Ruac inɛn go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r nɛ kɔn te kä Juba ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ community rɛy dhɔaaran kä Juba South Sudan tämɛ ɛn raan rɛy dhɔaar rɛy kal ɛ gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n tekɛ kɛ mäc. Mun ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy tin kɔn duac kɛ na macä kɛn kä cia liŋ ɣöö jɛn ca gaat da̱ŋ ŋuan ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ gat kɛl mi ci duth piny rɛy dhɔaar kä Juba pan. Kɛ nɛy ti ti cikɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ laskɛr ni ciɛ nɛy tin kɔn la dee ni kumɛ South Sudan a tin bar kɛ naath ɔ kɛn kɛ caap ti kɔn cɔal kɛ caap dhɔaar. Ci jɔw kulɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ gua̱ muɔ̱ɔ̱t in ɣöö jɛn ba nɛy ti kɔn te rɛy wec ba yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö yɛn pa̱nykun bia jälkun bia kɛ tiet kä dee yɛn gaat diaal in kɔn te rɛy wec. Tin guɛc kɛ jɛ ɣöö ŋot wec kɛ mi tɛkɛ mal ɛ ɣöö jɛn dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kän nyin kiɛn kɔn la̱t kɛ kɛn dee kɛ jiök ɣöö yɛn bia ta̱a̱dun bia jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Gaat tin kɔn ŋa̱r kä kurɛ ni amäni gaat diaal kɔn la jɛ rɛy wec kä South Sudan diɛw kɛ jɛ ɣöö ŋot mal wec tëë thi̱n nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ tekɛ kɛ revenge mi la̱t kɛ kɛn. Kä nɛy ti kɔn na̱k kɛ naath ɔ kɛn täämɛ cikɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy ti thiɛn duundiɛn mi ca yar kɛ nɛy ti kɔn tekɛ nɛ kɛn ca nä. Ruac ɛmɛ la nöŋ kɛ jɛ yɛn i̱ ciaŋ go̱rɛ jɛ ɣöö bɛ wä wi̱i̱dun yɛn nɛy ti kɔn la caap ti la jäl gua̱thni diaal kɔn wä kɛ thi̱n bä. Ca lar ɛ gɔaa ɣöö bia rɔ ti̱n ni kä kilan mi diaal kɔn wä yɛn thi̱n yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri kɛnɛ gua̱th tin kɔn cɔal kɛ gua̱th Boli. Ɛ wä kä gua̱th ti kɔn cɔal kɛ gua̱th kurɛ ni ɛ wa yɛn pa̱nykun mi cia la jalɛ. Cia däk piny cia bi jal buani go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia la jalɛ gööli. Kä wa gua̱a̱ mi tek mi wa gua̱a̱ mi tek kɛ distance kɛ gua̱a̱ nan ti thi̱n wa mi tek kɛ mi dee kɔt kɛ ji̱ kɛ buɔt ɛ dee thia̱a̱n ɣɔt dee ji̱n dee ri la ködi kɛ ji̱n bi cop cäŋ. Mi dɔ̱ŋ diɛn go̱r ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö ɛn raan mi cieŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ community gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thil rɛy dho̱r yɛ kun kɛ ɣöö South Sudan ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö Juba cɛ mix. A wa ji̱n mi ti kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱, nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ ca dhɔr wä ca jɛ kam därä kɛn. Ci bi ka̱c raar kɛ wä ki̱n mi ciek ɛ wä ki̱n wa̱r kä yɛn pa̱nykun bia te rɛy kalun. Mun ni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te rɛy kal bäŋ gua̱a̱th ɛmɔ nɛy ti kɔn cia rɔ mix kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. A wa yɛn bia rɔ la tiɛt ɛ kɛ ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ ciek ɛ run dee yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Nɛmɛ ciɛ mi lɛl ɛ kur kä thil ram mi gaŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap rɛy wec gua̱a̱th ɛmɛ lakin kɛn caap jɛn diaal gua̱thnikiɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n raan tɛkɛ mac ciëndɛ. Ɛ jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ba jɛ lar yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuer community gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc kɛ mi la rɔ rɛy wec. Jɔw ɛmɔ kɛl mi bi ben kä tin diaal kɔn bia liŋ ɛ täämɛ kä tin diaal ba no̱ŋ yɛ Nuer.tv. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ Nuer.tv family gua̱thni diaal kɔn cia thiec thi̱n kä go̱o̱r yɛn ɛ gɔaa ɣöö derɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ba yɛ la lär mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ kui̱ ti̱tdun kɛ rɔɔdun ɛ ɣöö yɛn bia jälkun bia kɛ ti̱n kä kilamni. Amäni ti kɔ̱kiɛn kɔn la̱t kɛ kui̱ tɛth kä lɔaac rɛy wec kä South Sudan yɛn nɛy ti naath. Nɛy tëë kɔn tëë ca näk pan kiɛ ramɛdan ëë ca näk pan dämandan ni Sudan da̱k ɛ na̱k kɛ pan thilɛ mi jiääk mi cɛ lät kä nɛy ti kɔn tëë na̱k kɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö kä nɛy tëë kɔn tëë na̱k kɛ gat mi cɔal kɛ Sudan da̱k kä bar kɛ gaat da̱ŋ ŋuan kɔ̱kiɛn la gaat Nuääri. Nɛy ti̱ti̱ ca kä pay na ɣɔt kä ca kä jiɛk ɣöö kɛn cikɛ laskɛr tekɛ ka̱k ini kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ caap ja̱a̱ni ti tekɛ mäc rɛy wec kä Jinub Sudan bä. Nɔmɔ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛn tämɛ kä jɛn bä go̱o̱rɛ jɛ bia la lät yɛn nɛy ti kɔn la caap ti kɔn la la̱t ti kɔn la ran wä lät. Ciekɛ nɛy diaal kɔn te kä POC ni wa yɛn mi cia ka̱c raar cia cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ wä yɛn te yɛn kɛ lätkun lät yɛn kɛ. Mi cɛ la gua̱a̱th mi cia ja̱ ŋa̱c yɛ ɣöö ɣilɛ nɔmɔ dee nɛy tuk cɔal i̱ Jiɛŋ dee kɛ te thi̱n ciɛ dee yɛn naath dee yɛn kɛ la guiy. A wa ji̱n cu jäl kɛ ciök ku rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba South Sudan go̱rɛ gɔaa ɣöö ji̱n mi ti kɛ kööt. Ti naŋ kɛ ji̱ gua̱a̱th latdɛ kɛn la go̱rɛ bi kɔt kɛ buɔt ɛ ciɛ dee kɔt kɛ arbiɛ kɛ dee wä gua̱a̱th nan wi̱i̱ thi̱n. Nɛmɛ kui̱ security kä dun yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö yɛn cia tekä security mi gɔaa rɛy wec ɛn tämɛ duŋdɛ ɣöö thil ram mi bi ɛ la̱r yɛ. Kɛ ɣöö tin diaal kɔn la̱t kɛn tämɛ la̱t kɛ kɛ mäth ce̱tkɛ mëë ca gaat tëë pan tëë kɔn ɛ ca kɛ bar ciaŋ ɛ gɔaa wa thilɛ kum mi ci bä raar. Kɛ ɣöö jɛn dee jɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn ɛ bar kɛ naath kɛn kɛ ŋa̱a̱n ɛ ciɛ ba kä guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö plan mɛ ca rialikä jɛn bek kɛ nɛy raar kä jɛn guɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ jɛn tämɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Yɛn nɛy ti naath gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛn tämɛ ni kä Bor ni kä Jɔŋley gua̱thni nan te yɛn thi̱n kä Mɛlɛkal. Nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy ti te rɛy wec kä Juba South Sudan bia rɔ tiet kɛ kui̱ kä nɛmɛ. Yɛn nɛy ti la caap ti ci ma politician ti ca dee lät kä dua̱r. Ti̱ti̱ kɛ kɛn plan kɔn te rɛy wec kä South Sudan kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n a gɔaa. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn go̱rɛ ɣöö bi nyɛ kɛ la̱r yɛ kɛ yɛn nɛy tin kɔn ci thiec kɛ wäny ci wëë kɛ Taban Deng Gai rɛy dhɔran kä Unity State ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛn ni kɛ jɔwdä mɛ panɛ jɛ ɣöö ɣän ciɛn go̱rɛ ɣöö bä ruac kä ti kɔn lat kɛ Taban kɛ ɣöö ɣän ka̱n mup ɛnan ɛ jäl kɛ Taban. Thilɛ ŋäc mi gɔaa thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ kuɛ la ɣöö tin kɔn ɛ cɛ li̱eŋ bä ben kä yɛ kɛ ɣöö yɛn cia thiec kɛ go̱r yɛn ɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n go̱r ni ɣöö bä yɛ ka̱m ɛ la thuɔ̱k kä ti kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn la̱t. Jɔw nan cia liŋ ɛn ɣöö jɛn i̱ ci wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ i̱ cikɛ jɛ kɛnɛ Taban yɛn täämɛ ka kɛɛl ɛ la ɣöö kap kɛ ɣɔ̱k tin kɔn i̱ cɔal kɛ ɣɔ̱k ga̱a̱n tëë ca wä pɛy kɛ rɛy dhɔaar kä Unity State. I̱ jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ kɛ jɛn ciɛ thuɔ̱ɔ̱ Taban kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ kän kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö jɛn cikɛ jɛ kɛnɛ kuäär wei ciɛ kuäär la gabana wei. Ni Justice Riek Biem Top kɛ kɛnɛ kɔn i̱ cikɛ jɛ kɛnɛ jɛ bä. Min dɔ̱ŋ nan go̱rɛ ɣöö bä nyɔk kɛ la̱r yɛ ɣöö jɛn min plan nan jäl kɛ Taban ce̱tkɛ ti kɔn ca lat ɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔn. Ɣän thilɛ mɛ bä lat thi̱n ɛ täämɛ kɛ kui̱ kɛ ɣän thilɛ ŋäc mi gɔaa ka̱n ŋäc gɔaa ɣöö mup nan jäl kɛ Taban rɛy dhɔaran. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ luɔt ni ɣöö jɛn bɛ tekɛ mobilization bɛ lät kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Unity State ciɛ wɛɛkɛ mal ciɛ dɔ̱ŋ wɛɛkɛ ko̱r rɛy dhɔaran. Thilɛ ŋäc mi gɔaa thi̱n min ca ŋa̱c gɔaa kä go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ nɛy ti kɔn ci thiec kɛ ɣöö jɛn ci wur mi cɔal kɛ i̱ Pul Jaŋ cikɛ jɛ kɛn Taban kän täämɛ ka̱p kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Mayɔm ɛ kɛn ka̱p kɛ mäc kɛn kɛn. Ruac ɛmɔ ciɛ thuɔ̱ɔ̱ thilɛ nɛy ti thilɛ mäc ti ca ni käp ɛ kɛn mi tekɛ kä mäc ni ka̱n ni tuɔɔk. Duŋdɛ ɣöö jɛn min ca ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn cikɛ jɛ kɛn kɛ kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat dhɔaar kɛ kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ di̱t wei kɛ kuäär la kuäär wei. Kɛ kɛn kɔn ci jɛ kɛ Taban Deng Gai kä thilɛ mac mi ca yɔ̱a̱t Taban ce̱tkɛ jɔw nan ca la̱r yɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ tëëkɛ mac mi ca yɔ̱a̱t jɛ gaat Mayɔm County. Nɛmɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw kä jɛn ca ŋa̱c ɛn ɛmɔ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ruac inan cä liŋ ɛ ɣöö Pul Jaŋ ɛ wa kän kɛ jɛ kɛnɛ jɛ kä ciɛ ɣöö jɛn i̱ lo̱k ɣän i̱ jɛ. A kɔn i̱ ruac inan cä liŋ jɛn puɔ̱nydɛ wa cɛ Pul Jaŋ cɛ ŋa piny cieŋ ɛ ɣöö jɛn cɛ wä tɛkɛ mi ci tuɔɔk piny cieŋ kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Bentiu. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ thiek kädiɛn ala ɣöö jɛn cɛ wä cärɛ kɛ mi ɛ rɛy mi kuɛ wä naŋ ni ɣɔ̱k. Ciɛ tɛkɛ mi wɛl ɛl i̱ jɛn ɛmɔ ka̱n la ŋa̱c thi̱n ruac in cä liŋ ɛ ɣöö jɛn i̱ wa cɛ wä piny cieŋ tɛkɛ mi ci tuɔɔk piny cieŋ mi cɛ wä la̱t. Ɛ jɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔmɛn bä luɔ̱c yɛ yɛn Nuer.tv gua̱n diaal ɛ kɔn i̱ cia thiec thi̱n kɛ wä Taban rɛy dhɔaran kä Unity State. Duŋdɛ ɣöö yɛn bi te ni yɛn kɛ ŋäc thi̱n ɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ Taban cɛ yi̱ŋ wä rɛy wei. Ŋän ɛ kɔɔrɛ kä göörɛ jɛ gɔaa ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛn ja̱l nan ɛ jäl kɛ Taban Deng Gai ɛ ja̱l mukä. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ böni ti kɔn cia liŋ bä kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaran in ɣöö jɛn ɛ puc kɛn böni ti kɔn ca lat ɛ ɣöö wëë kä la tɛ̈kɛ. Tin görkɛ ɣöö dee wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak kɛnɛ dhɔr kɛnɛ nɛy tin kɔn kula jɛ Upper Nile ti dee wä rep. Tin kɔn wëë kɛɛl kɛ tɛ̈t tin dee wä rɛy dhɔaar kä Nasir. Buɔ̱t ɛmɔ puc jɛn ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ min cia jɛ liŋ gua̱thni diaal kɔn cia liŋ thi̱n. Kä buɔ̱t tɛkɛ mi a tuɔɔk thi̱n ala ɣöö jɛn ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn ɣöö ɛ buɔ̱t ta̱a̱ jiɛrä jɛn ciɛ buɔ̱t ta̱a̱ jiɛrä. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kumɛ Jinub Sudan jɛn tɛkɛ mi tëëk ɣän ɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö bi nyin ɛ kulɛ cop gua̱a̱ŋ wäkɛ thi̱n. Buɔ̱t dee buɔ̱tdiɛn mi ca ɣa̱c a kɛn kä jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ biɛl kɛ bo̱o̱yɛ mi la bo̱o̱yɛ UN kä ca lo̱k ɣöö la du UN ca la thi̱n amäni bɛɛr UN. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ca wä käp gua̱a̱mɛ te thi̱n yɛn tämɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ UN ka go̱r kä kɔrɛnä. Kɛ ɣöö jɛn ba jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ ciɛ mi gɔaa kɛ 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 ɣöö mi ɣöö kumɛ mi la kumɛ wec wee lo̱k ɣöö wec nɛn kɛ lo̱k ɣöö nɛn ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ humanitarian wec jɛ use nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ tekɛ against laws kiɛn tin kɔn yan kɛ rɔ̱diɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ humanitarian. Mi luni ɣöö ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ buɔ̱t ɛmɔ cɛ jɔɔc ɣöö jɛn ɛ buɔ̱t mi jäl kä jɛn ja̱l ɛn jäl kɛ jɛ kapɛ ni kuak ti kɔn cɔal kɛ kuak köör dee wä däk kä nɛy ti dee naath diɛk wä näk kɛn. Min bä la̱r nɛy ti kɔn te kä Greater Pangak amäni nɛy ti kɔn te kä Upper Nile State ɛn ɣöö jɛn ce̱tkɛ jɔw ɛ ci kɔn nöŋ yɛ cäŋ ɛ dan. Ɛn ɣöö tëëkɛ dey mi ca rialikä dey yɛ dan ɛ ca rialikä dey wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Cɛ ben jɔɔc ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci wä kɛn ni kɛn ɣöö bikɛ wä beth kä Nasir. Ruac inan go̱o̱rä bä la̱r yɛ la secret yɛn ɛ ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi cäŋ wiɛc ɛ wä liŋ cikɛ cop kä Nasir. Ci wäŋ ni kɛn ɣöö bikɛ wä cieŋ kä Nasir wä kɛ la ɣöö kɛn go̱r kɛn ɣöö bikɛ wä kä Akobo wec kiɛɛr. Ruac ɛmɛ jɛn ɛ ca rialikä la ɣöö bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ Murleni kɛ kɛn kɔn ba kulɛ nɛn ɛ lɔw kui̱ mi kä bi wi̱c jɛn bɛ kulɛ gaat. Kɛ nɛy ti kɔn te kä Nasir tekɛ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ jiɛɛn kä dee kɛ wä kɛ piny ɛ la ɣöö kɛn dee jay ni Kobo kɛn. Bi nɛy ti kɔn cɔal i̱ ji̱ Kobo bikɛ tekɛ ŋäc thi̱n amäni nɛy ti kɔn kualɛ cɔl bä ji̱ Nasir County. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n koth thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee riɛt kɛ bɛ kään ca rɛyduɔ̱n ca yɛ rɛɛt ɛ kɛn. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn plan te thi̱n kä kɛn tämɛ kɛn dee te tɔ̱ te cia liŋ tɔ̱ ci wä ŋa̱k rɛy yiëër. Kɛ dee tin kɔn ɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kä naŋ gua̱a̱mɛ dee kä naŋ thi̱n gua̱thni da̱r rɛw diaal kɔn cia liŋ. Dee Greater Pangak dee jɛ moc kɛ ŋɔak kä dee dhɔr nan cɔal kɛ i̱ Malakal a wëë kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir ti dee kulɛ wä jiɛɛn kɛ nɛy ti kɔn wëë kä Kobo dee kä la̱th dee kä wä naŋ kä Matar ɛ kɛn. Nɔmɔ jɛn plan ŋa̱c yɛn tämɛ te jäl kä kui̱ kä tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä go̱rɛ jɛ gɔaa wä bi community kɛɛliw ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nasir kɛnɛ ji̱ Akobo. Ɛn ɣöö yɛn bä yɛ jiö yɛn ji̱ Akobo wec kiɛɛr ɛ wi̱cun ci te kui̱ mi cɔal kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal i̱ Greater Pibor Administrative Area mäni ni kui̱ mɛ bek kä Nasir ɛn täämɛ. Ka kä plan kɛ ɣöö kɛn go̱rkɛ jɛ jɛn ba yɛ mamɛ kɛn kɛ jɔkdun kä bi nɛmdun mi bɛ tekɛ mɔr lɛn dee bi ben thi̱n ti ba ko̱r ba jɛ bɛ tɛrɛ kɛn. Ti ti kɛ kɛn plan kɔn cɛ ŋa̱c kä kɛn go̱rɛ bä luɔ̱c yɛn Nuer.tv gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛ ɣöö biɛt dee ciɛ biɛt mi luɔ̱n ɛ ɣöö ŋän cɛ jiɛɛn kä pecdan. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ gɔaa ɣöö bä lɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ tɛɛkɛ ti rial anä kɛkä. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö yɛn ɛ kä diaal kɔn ɛ diɛɛr kä la yɛn a guic yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ka̱n bä raar kä pecdan dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋni ŋä gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋni ŋä duŋdɛ ɣöö gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n ɛ ŋän ja̱l thi̱n a kua̱thɛ tɔ la mäni ɣöö ci nyin kä diaal cikɛ thuɔ̱ɔ̱. Ti ti kɛn kɔn ɛ ben ɛ walɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ.